Vam, kuv tas thaum koj pib rau lub qhov rooj peb nkag kiag hauv na kuv xav tias ntshe muaj rooj mus no cas twm kev tas. Tam sim koj niag twg xwb, tej xwb nyob kiag mus thaum no lawm. Yog zoo no mas kuv mam txhawj kawg li yog ub tsam peb twb tsis tau laj xwb. Kuv vam kuv xav tias peb tsis yuav mus li cas mus, yuav tau ntuj tau nce qhov tuaj no. Tos nco xwb koj muab lub pob ntawd nyem kiag li tus tswv ya nkaus peb tug txog ntua saum no. Kuv tseem yuav mloog seb yuav zoo li cas no. Koj tus siab tiag txog, kuv tseem xav rov qab mus caij tus thiab. Tab sis mas kuv xav tias hnub lam yog Vajtswv los hais tos nco hais tig nkauj saum teb tsheej koj qhib qhov rooj ntaiv ub zos saum no mas. Ub, yog li ko mas, seb nej tau pom, kuv mas kuv pom thawj zaug xwb. Yog nej yuav tsis tau pom mas kuv coj peb mus saib os. Peb mus saib os, saib zoo cas os. Qhov kuv hais nej tias kom peb los saib no yog qhov no, wb tuaj txog ntua puag hauv qhov theem ib hauv ces tus kwv no na nws hais tias kom los ntawm no ces nws sib nyem kiag lub no xwb. Ces lub qhov rooj tim no qhib plho tuaj na, ces nws hais tias kom los hauv no ces mus txog ces twm tag li no. Ces kuv tseem mus sawv zoj li no rau hauv chav sab hauv no ces kuv sim ntsia tos ib nqa, ua cas kuv twb txog ntua mus saum no lawm, qhov kawg saum lawm. Ub, ntshai tiag tiag li, thawj zaug uas kuv tau ntsib tej tau tuaj no xwb. Ob, kuv mas ntshe yog Hmoob Paj Noj tiag, lawv hais tias Hmoob Paj Noj mas Paj Noj tiag tiag. Ub, nim no yog tias tuaj nram nroog no ces peb yuav mus pw rau tsev uas sab sab no ces yeej tsis tas nce tuaj, yeej tsis sab li. Mus nkag ntua hauv chav no ces yog koj ceev faj xwb, koj tseem ceev faj tos nco tig nkaus saud koj tsis nco qab mloog os, rau qhov kuv twb tsis nco qab mloog, zaum no kuv tseem xav caij ib leeg no, kuv rov qab caij ib leeg tuaj seb kuv mam ua zoo mloog seb zoo cas tiag.